Sonra alçıladı, alçıladı, gemagalarını tüspetti. Akhirinde bulmağın sonra ben Jana Ankalası'nın banisağa abadım burası. Sonra onlar konsülümüne saldı. Onda 8 kırık oturup ağası dedi bunu ısını, yine biz jasayamayız. Bizden koldan keletin işteniz yok. Bunu üyge alıp getirirseniz bolat dedi. Sol gözde kanseromatoz деген ауру уже буда бар деди. Бар жерине татап кеткен деди. Бул kanseromatoz деген метастаздын бир түрү, майда бездер болот, ал жан-жагына уже өшүп кеткен. Элерса кыйнамаяк, ота жасатпаяк алып кете берсеңиз болот деди. Соманын мен ошо жерден алып кетерин билмей, алып кеттесин билмей, сондай эле бирге иштейтин, бирге окуган адна классын жанага жолдаш чыкты сол. Kürk, so Ankalaski'de. Ben sodan ötünüş yasadım. Ne olsa da janağa otaj yasap körümde iştirdim. Ben özüm sonunda bilmedim, özüm Kuday'dan bir belgen nesi var mı? Sezdim de sonunda kaydırıp yaksı okut edin ne? Sonunda kürklerin beri atkaz verdi, biz istemeyiz dedi. Bu neyin üstünde şıdamayıp ketet dedi. Sonunda Akali degen memir yasını jet bar egen, ol tövbelde köremiz dedi. Sonunda tılgat yasıp verdim. Sonunda ota жасады, отадан кейін шыққан заман мен жаңа фюркке жолдымды, жаңа кальций мотороз деген, мотоз деген ол өте қауіпті ауру, сол бар жоғын асынған, асынбағанын білейін де мен операцияға шықты жатқан кезінде реанимацияның алдында жолықтым, ол кісі қуанып шықты. Сіздің айтқаныңыз дұрыс екен, ішінде бір жаңа аурудың несі жоқ, қарамаған деді ішінің бәрі, тағы деді қанды. Өзі қуанып шықты. Сонымен бұл қалай болды енді деп ол менен сұрайды, мен одан сұраймын, бұл қалай болды жаңағы не деп. Сөйтсем бұл жаңа ағымыз, жаңа шығып жатқан осы жапон өнімі ісік.